midhili cyclone ni bagwi hamyao belaino Nukbarkotoro phaimani nukjakha Hasteo dam kadagma romoi Nukbarkotoro phaimani bagwi mai kaija rok baibe habai nangui tongmani nukjakha sapong wataibo phaikha hamyao aboni bagwi no hukbar kwlaina rok teibo lommani rok nukjakha salo sapong thagyani bagwi watai phaimani bagwi tei Nukbarkotoro phaimani bagwi belaino salo kwlaina nangkha hasteni joto lukurogno hukbar kwlaina rokni khojrokbo wngmani nukjakha lokhibil dajangar nadil lagno khobai kwbangma amchaio rokni kotor rokni mai kaijak tei tolao lomoi thangmani rok nukjakbaikha rangni khotini logeo hukbar kwlaina rokni kolom tei fan tei jora rokbo magna thangbaikha salo bishalgarh amchaio hukbar kwlaina rokni hamya angjak hukbar rokno nainani bagwi thangka amchaini no MLA Sushanta Deb আমরা সবাই জানি অবগত আছি গতকালকে একটা আবহাওয়ার একটা দুর্যোগপূর্ণ আবহাওয়ার জন্য সারাদিন ব্যাপী ভারী বৃষ্টিপাত হয়েছে হাওয়া হয়েছে তো সেই কারণে অনেক কৃষি জমি ক্ষতিগ্রস্ত হয়েছে কৃষকরা ক্ষতিগ্রস্ত হয়েছে তো রাজ্য সরকারও বলেছেন সমস্ত কৃষকদের পাশে রাজ্য সরকার আছেন এজ এ বিধায়ক আমি এবং আমাদের যিনি এসএ সাহেব আছেন আমরা বিশালগড় বিধানসভা এলাকার বিভিন্ন জায়গা পরিদর্শন করছি এবং কৃষকদেরকে কিভাবে ক্ষতিপূরণ দেওয়া যায় সেই বিষয়ে আমরা আশ্বস্ত করছি hukbar kwlaina rokni hamya jorano nugui MLA Saka haste hafang jeprobo hukbar kwlaina rokni logeo no tongo okhoti angma rokno chubachuni bagwi eba chubacho kwlaina ni bagwi bo sakbai thangno samungno naikulwi khanai Saka MLA Sushanta Deb Bureau Report Kokkhorang